Бисмиллах, алхьамдулиллах, ассалату вассаламу Ӏала расулиллах. Вай хӀинца дийцина дӀа чекхдевлла ша, дуьхь-дуьхьал долуш долу сифаташ дара, уьш 10 дийцина вай, хӀинца дуьхь-дуьхьал доцуш дерш ду вай. Масалан, дуьхьал къалкъалат. Иза къалкъалат ду дона аьлча, нагахь санна къаф, тӀа, ба, джим, дал. Пхиъ элп ду къалкъалат. Оцу тӀе сукун яьлла, уьш тоха дезар ду иза. Масала, шиддат сифат яьлла шайна, цо махраж дӀа а олу. Эдж, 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 хӀаваъ дӀадолу. То есть, цхьа а хӀума ца хеза, ахь махраж дӀа а олчи, нагахь санна къалкъалат сифат тӀе ца даладахь, хьан цуьнан элп ца долу. Эдж, эдж, эс. Цо дӀа олу къалкъалато, хьуна тӀе деачи, и элп гуш доккху цо. Масалан, акъа, атӀа, аба, аджа, ада аьлла, тоха далийта ду иза, дац аьлчи. И къалкъалат шин декъе ю, кубра хуьлу, сугӀра, жима, йоккха боху иза. Йоккха маца хуьлу иза? Дика хьакъаьсташ. Нагахь санна, ай чекхдолчехь, масала, любой конец вай къалкъалат элп нисна. Ал-фалакъ, ал-фалакъ. Мелла чӀогӀа тохало, и меттехь чӀогӀа хуьлуш. Юкъа меттехь нисъелча, якъ, якъ, якъди, масала, юкъа меттехь нисъелча, жиманиг хуьлуш ю къалкъалат. ШолгӀа иститала. Иститала иза цхьа элп ду, цуьнан дад. Иза вай дад доккхучу хенахь, легашкара, кийрара хьаладогӀуш долу хӀаваъо мотт под давлением теттина, тӀаккха у метте конец цергаш чекхйолчу, и метте герга бигар ду мотт. То есть, и хӀунда деш ду цо? Мелла и цхьа арадолуш долу и звук цуьнан, далгаташ яхъеш, ад, ад под давлением. То есть, хӀаваъ оцу юккъехь под давлением гулдалар ду иза, мотт цо иштта хьабохьуш. Ас-сафир. Иза, нохчийн маттахь аьлча, цхьа шок йолуш долу элпаш муха ду. Уьш ду. Ас, ас, ос, аз, аз. Кхечу ду-кх вай цуьнан. Хала ма дац иза. ТӀаккха ат-тафашши. Тафашши иза цхьа шипение йолуш санна звук арадалар, цуьнан цхьа элп ду шин. Масалан, свободно цхьа препятствие йоцуш арадолу ша, багахь, полная, аз даже дерш арадолу иза. Аш, аш, цхьана меттехь хӀокху арадолу аьлла, билггал меттиг йоцуш, общий багахь даже арадолу хьан. Инхьираф иза цуьнан ши элп ду, лам, ра. Цаьршинна, масалан, ахьа ра доккхучу хенахь, мотт юкъа меттехь. Мотт юкъа меттехь жимма Ӏуьрг долуш. Ӏуьрг долий, то есть нисло хьан, оцу юккъехь элп арадала йиш йолуш меттиг юьсу-кх. Кхин дисинчохь дакъовлалой, махраж, цундела аз дег ицце доьрзий, эцу юккъехула арадолу, ар, ар олий. Лам иштта мотт юкъа меттехь дӀа а олий, маттан справа, слева, гонда, аз дерза доьрзий, арадала меттиг болу. Ал, ал, масалан. ХӀокхахь ши гойтуш ду-кх вай. Лам, масалан, иштта иццехь гонда хӀара юьхь дӀакъевлина йолуш, арадала меттиг бу. Цундела аьлла цуьнах инхьираф. То есть, хӀаваъ дирзина, кхечех арадолуш. ХӀокху меттехь, рон, эцу юкъа меттехь, иштта хӀаваъ хьадогӀуш долу, дегге юккъе доьрзий, иццехь арадолу. Такрир иза рон далийна сифат ду, ра тӀех ду-кх, ар аьлла детта ца дарийта, кӀезга ца, ар аьлла цхьа, кӀезга ца хилийта, рона далийна сифат ду, масалан, такрир. И хӀун ду хьуна аьлча такрир? Цхьа гӀаьхьа легкий дуй. Вай метта буьхк, масалан, буква ра доккхучу хенахь бийга бар ду-кх. Ар, ар, ар. Кхин хала ма дац иццехь. Лин иза сифат лин. Иза вавна ян тӀехь сукун йолуш долу. Вав я деанчу хенахь, цаьршинна хьалхарниг фатхь йолуш долуш. Ахча мелла свободно ши далийта махражехь, далийна сифату лин. Масалан, хавф, къавм, албайт, Къурайш. Вав, я цхьа атта алар дукха дац аьлча, хьалхахь цаьршинна фатхьа яра, цаьршинна тӀехь сукун елахь догӀуш. الحمد لله رب العالمين.